Anong iniimik mo, anak? Ah. Yan yung pinagmamalaki mo dyan. Ah, tukot. Yung picture mo, ay gwapo ka? Ha? Aba, ayaw mo na? Daldal mo naman po ay. Oh. Daldal mo naman po, tingnan mo. Show your teeth. Show your teeth. Ikaw daw, anak. Ikaw, anak. Sabay utotay. Ikaw daw. Ikaw. Ay, chichichi. Aray, didi ko, anak, didi ko. Aba. Anong aba? Tatay? Aw. Dede. Ayaw. Kiss nanay. Kiss nanay. Aray, dede ko. Kiss nanay. Aba. Daldal mo na po ay. Anong pinag-iimik mo? Ha? Anong pinag-iimik mo? Daldal mo na po ay. I want my hand back and forth. I want my hand back and forth. Ikaw nga. Bang. Ayan, talaga. Picture. Ano tinitingnan mo, anak? Ayan, nainis na. Ayun, nainis na. Tukoy. Aray ko. Tukoy. Tukoy. Yo, blaka. Tukoy. Tukoy. Ay.